Nukana tabuk se program paye sokro tongko mo sanam jongo je somoy CPM program khana bolo 2-3 din segang CPM nongno jagari jago maja phari jago je somoy Congress program khaini 2-3 din segang maja phari jago je jagao amare bangale kono ya haisi amare bangale program khana bagai 2-3 din mo manu ya kargo tipramo thana tam bagai phung khana phung 10 program tini hor 10 ma dinane tam reason abuni jobab ma dinai haisi Lamsogo Tripura News 8 ni mangfli bai kereng tongnai khapang ni takoktai bukhokjong norok jotono soiman khana bobograni dagimung bai one notice Hansa unity bobograni dagimung bai khanani belai khano kotorko khlai lokokuthum panda songsajakmani jeng jotono soimano miani salni norgoi tini sak jorate samung khlaimani rok jeng tini salobo haino jeng nugui mangkha haino hai jeng tabo o horjorao prai ekta tami tongkha haino hai jeng phai sokoija oro samung tang rok busuk jorate agu khawong phungnani bagai yang kisa mangfliti sana takuno koinai yango samung tanglai tongkhono rok nugui mangkhana bodol khlai belai kheno samung tanglai mani jeng nugui mankha gai phaidi jeng already tini phungai no thangka samung tang rok busuk jorate agu kha tai o ground o je lukurok phainai o ground lukurok sada sakno obono rogino singkisa kok salani bagai saitungnai udan lamso Tripura News ni mangthyo janan balai hambai Tripura News mo horjorao chin logi tongmani bagai singto mia sal ni simino rogai je samung tang rok nukmani tini haino hai tabuk phai je nukmani samung belai khano tanglai mani nukjagai tongo samung tak khono payako already phungai no tongkha ekta tangpha jehetu samung to tangoi ni tongo very unfortunate nadi norok tabuk news je khaitumani norok nongni nijini je halogen tholai news khainai dong so amo tini mane oino din nogo amo hainu ge je asta bolni light kun dina phono muthagori jaman ma bondo khari jamani nukhana tini khana phungai ke sini program mega mass rally kintu sini program ni je preparation je ready khlaitumani 100 bisingo 20% ji complete dingkho 80% bagi tongkho tamni bagai ba light of khari ka saimiya that means mane suno sajen bagai no light of khaigena borok light of khaito sungkono ongjagya sini samung sung khlainai tamna hindi amo highlight muthagoi sini tiprasani khorang tei tiprasa north east thansani khorang muthagoi narak mai haisi sung khlainai sini program no sung success khlainai nungnai norok je khanani je program mo program sini tipra hastebo mane kaisa history create khenai haisi live mo suinai amo haike khanani sini program success honai amo haike borok phainai nini koktor gino sengmia lai thangnai horni prai 12 ta jorano bobogarani mangfli yakwa photo je sisik jakmani jeng nugui mangkha abono rogoi nang tak saithanga je light muthakjageri mani tang karnai o kebeng mungrok phaimani klai khana bo kitsa naidi je khainai to abo to saya bebak no kintu te kaisa angbono je khainai no angbono hambaini na musungu bhaike hinde borak hai borok Bangladesh phainai Bangladeshi rok abo haike bobagrani mampli sisi khakai sini tiprasani bisingo tebo unity phaibo haisi sini bisingo tebo saos phayo jam hai borok bai fight khainani bagai so abo hai borok khaiman naka hambaisi na musungu borok jesok amsike khai phungnai sini tiprasani bisingo tebo thansa bangnai tebo thansa ngnai kintu khaimani bo saya kintu sung je khainai sung bono romkha kintu sung nayo pitch sung santi singkola nayo kintu ahmai borok no sung bui tok bo khaimon haisi karon sung law and order sung yago nana musung ya law and order jagon tongthun so next time jodi amo haro khaikai sung bo haike nilar khai yak bere bui tongna musung lak tei kaisa borom gonang mia lai thangna horni je patmung eba khiba je bobogarani mangfli no je sichik mani a borok no roda romjakha bole sabo obo haibo kubangma lukurok kok singlai tongkha ba sinan bo musuka obno kitsa sairgres obviously no abto nukhana romjakha bo nukmani bini chehara nugoi to ang wansugo je bo kaisa normal borok ya abnormal hai nukjago ta norok bo nukhana social media ni bisingtui mane amo hai borok bongni thinking se abnormal haisi normal borok ya borok so amon sana musungo je khlaimani amo hai ta khlaitun next time jodi khlaikai chin sagabo thui tongaisi chin thuru unongai jatno jodi khlainai na engai next time jodi amo hai program engai sungbo amo hai disturb khlaima noisi mo Tripura rajyo o asta bolo
sudu Tripura ni North East ni program simongla gobangma party bodolin program mungi mano abono mansugoi amro hairok khlaya tongkai belai ke chana hesi tei kaisa tabuk to social media ni juk jeto sing nugui mangkha kwbangma Facebook YouTube obo haikeno leaders no karibo tongko sangtongnai lukorok belai khano khatung laijak excited ding laijak tini no hinjak sinai sare already nung thangaba ekta tam khaba lukorok phainen bagai asukeno tongthok laijak o ground no asuk je lukorok phaina hinai chaitugui tongnai khatungui tongnai rok oro kabar da khlaino bo haini matong na kabar da khaya almost norok lai thana goi sini je program no kana program obo जों जे सिनि मो ग्राउंड नि जे कैपेसिटी ओ कैपेसिटी बालाव सिन बरक फायो मेन कायसा रिजन गे तामना दि सिनि मो प्रोग्राम नो साया खायना बगै गोबां मा मोर स्टैंड ने होइते vehicle प्रोवाइड खायजागलिया बिकॉज गे vehicle सारा तो सिन बरक फायमिया हिमबै तो फायनानि पॉसिबल या हाइपनो जतो जे मानसा बाइक स्कूटी पर्सनल कार जे गाड़ी मामानि जे vehicle मामानि सिन बरक ट्राई खायतो फायनानि बगै किंतु जों गोबां मा जागा नो खाजे माने मोर स्टैंड होइते जों vehicle लान थाखाय आजागान होइते vehicle प्रोवाइड खायजा गया आमा हायरक नखा किंतु गाड़ी गुरारि याफानो सुनो कासि तनि मांगलाक जों फायनाय फायो इसिन मो प्रोग्राम न जों सक्सेस खालायनाय सक्सेस खामानि बिसिङै फुनुगैनाय मो त्रिपुरा राज्य त्रिपुरा सानि मो आस्ताबल त्रिपुरा सानि केबो बांलादेश नि फायनाय बांलादेशी रंनि नायसि जों खरा फुनुगैनाय आबो बस पाइथागो tabuk tini je 27 tarik ni obobugorani daki mungbai songkhajak o panda luku kuthum panda o je kereng kereng kami amsani lukorok phailenai belai khena tongthogoi bo phailenai kobongma lai thangnai jora rogo gari rok patimung rok nukjago abo hairok jara phaini rok no tamo kusar mungtongnai je phaina rok na abono kusar mungtongnai peaceful phaitun kaham phaitun kintu jodi sini phaitani buike bengai sumoni lakhai tonglak idni jawab pathor berenai chunghaisi tasu jotoi Tripura hasteo Tripura mo thano kasimane amo hai party ke base koisi sungai mano regional party chikon party phano chung challenge khaira koisi Tripura hasteo Tripura mo thate bobagrani bodolna ka surangnai amo hai party Tripura rajyo ase ko abon bai sanamo sungo phaidi haisi free haisi phaisi dem care phaidi haisi nai jodi khakai abon jawab chungdina bagai ready tong tinini o hor jorao takto phungna ai tongkha busu jora oro norok asugoi tonglainai asuk jora tongnai bolte sung to chini saka thajingano chini je program ni preparation almost 100 missing 20% je complete dong 80% bagi tongo जों पूरा 100% complete खायनो थांनाय हराnya ka ai thangtun khana phungni 10 ta sin program chengjanai dogan ka phungni 10 ta jora sung program jesini preparation jesini mat clean khanan hoi taram kai nok khana tabuk se program pai सग्रगै दंखौ मो साराम जोङो जे समय CPM program खाना बरो 2-3 दिन सिगां CPM नंनो जागारि जागो मा जाफारि जागो जे समय कांग्रेस program खायनै 2-3 दिन सिगां मा जाफारि जागो जे जागाव आमारे बांगाली कोन या हाइसि आमारे बांगाली program खाना बगै 2-3 दिन मो मानो जागारगो Tripura मो थाना ताम बगै फुं खाना फुं 10 ta program तिनि हर 10 ta मा दिनाने ताम रिजन आबनि जवाब मा दिनाय हाइसि निलाखाय तंगला खायसि Tripura मो थाना कासुनानि आसुगि जिया Tripura mo tabuk sasing hasi entire notice tak Tripura san logi tongo Tripura mo than logi tongo phunugoi rena hasi 10 ta madya khoi program sa khainani kun dino khaimang lagaisi Tripura sarok sob somay ready hasi sob somay prepare hasi kasui manglak suno chini awas agi je tongmani abon sai triple hasi abo hai strong khasung belai khan hambai asuk jora singno logi ri tongmani bagai nano belai hambai nang nabo mo horjora logi ma bagai hambai